Sebaiknya tekan tombol subscribe dan tombol lonceng untuk mendapatkan update terbaru dari channel Minuman Sehat. Manfaat asam jawa untuk kesehatan. Asam jawa bermanfaat sebagai bahan obat herbal, berfungsi untuk mengatasi berbagai macam penyakit. Khasiat asam jawa bukan cuma untuk kesehatan dan dunia pengobatan tradisional, melainkan juga bagi dunia kecantikan. Manfaat asam jawa untuk kecantikan diantaranya mengobati jerawat dan perawatan kecantikan kulit wajah. Bagian yang digunakan adalah buah dan daunnya. Berikut ini adalah ramuan tradisional asam jawa. Obat batu kering. Tips mengobati batu kering dengan asam jawa. Batu kering biasanya disertai dengan rasa gatal dan perih di tenggorokan. Kita bisa mengobatinya dengan ramuan tradisional berikut ini. Siapkan 3 buah polong asam jawa dan 1 genggam daun saga. Cara pertama mengobatinya. Buah asam jawa dan daun saga direbus dengan 4 gelas air hingga tersisa 2 gelas. Saring airnya dan minum 2 kali sehari, tiap pagi dan sore. Lakukan pengobatan ini secara rutin. Cara kedua mengobatinya. Siapkan 2 gelas daun asam jawa, 2 gelas daun saga, 5 cm kayu manis Cina. Semua bahan dicuci bersih, kemudian direbus dengan 3 gelas air sampai tersisa 2 gelas. Saring airnya dan diminum pada siang hari. Lakukan secara rutin. Demikian khasiat dan manfaat